Talofa. Good morning. Okay. Talofa tutatu ainga lotu netai out malole. So for we I'll tell you two Father tia mai tato netai out fo. I'll tell you na lofa na late. I'll tell you na lofa. Nava yaso alwatu, ya alwatu ya nava yaso ma. Ona fafita uli ma mele ana saltu kwa ina tato. Fotu wa ebole kumanaki, ya tato pese wa saunie do fai pese. Tato tape no pena imole sauni na ile ni taya fo. Ifo manuela o tapo ina ni taya.
Whānau mai maunga, e nei whaia fōi oe le laro
mangi ma le atu launau. O le atua oe mai le papau e o le whaapapau. Ola tātou tatalo, let us pray. O e lava te penaina le no fuanga mo I mātou, I le tupulanga ma le tupulanga. So se mea mātou te o, I ai mātou te mauti noa. O lo e te penaina, se no fuanga mo I mātou. Me le wo mai ailo no o malau e kalesia mai mātou mai e nei tāpui. Mātou te avatu le whaafutai, ma le whamanu, ma le whanetanga. A wawa maalie no fuanga o e te peneina mo I mātou. Holy Spirit, help us worship this morning. Encourage each and every one of us so we may give you the praise and the honor. In Jesus' name we pray. Amen. La tātou amata mai sami mai ringo le tua e lima, te te nai tātou e le ofu pese, le ali le tua e. le tua sinsili e se le tamā e tumu I le lofa ma le lofa moti moti ma le lava la ofi o oe o le alefa o le omeka
o le amatanga ma le ngata anga. E le malama atoa le tangata i lau fio ma lo misterio. O le mātou lotu mai le nei tae ao i le nei whale. O lo mātou whaatinoina ai le nau le tangata ina ia i loa lau fio mai loa atili e lawa. Au whengai i mātou mga ruengo le lava yaso o mawai, whioa i rungo le whonga ele, whaonga ina ai le ola ma le malosi, o lo o tuwhia ai o mātou tangata teito tasi. I te ai mātou e pese i e iai se isi mea, o lo Misi i le sabalinga le tangata. O le whuota la pui o lo malu pa ia e peo na masa ni ai lewa yaso ma lewa yaso. Mātou te o mai o no le nā whamoe ma le nā i tenga. Mātou te whia pai lava i le tūpao lo la e. Na mātou whia lata atu lava i le sosia ma le tamao ainga o le whapavau lo i ate oe. Wa mātou te loa e su wai o mātou wiwi. Mātou te loa e file mu wai le vevesi o lo tutonu i a mātou. O lefo o mātou o mai o whaitau au atu upola o fionga. O mātou mauti no ae te tapena ina le no fuanga mo i mātou i lea tupulanga ma lea tupulanga. Melena a watu waila mātou whaafutai i la o fio le li i e whaonga ina ai upola mātou ngangana. Whaonga ina ai o mātou leo si ufufonga ai mai se fo yo mātou mawhau whaawa noa. Au wheta lai mai i aile nganga pa ia o la o fio. O mātou whaafutai o no le nei sāpati. Wa tofaina le nei yaso mai yaso e fitu o le vai yaso. Mātou te mawhau ai i la o fio o mata upu u whale ngana. Te pēa mātou telefoni. Wa tuu mea sa mātou whenga i ai le lava yaso. O mātou suru mai i lo whale tāpua ai. Se a watu la mātou tāpua inga i ate oe leri i e. Se o mātou se ili po le alo fina ngalo mo i mātou i le neifo i vai yaso fō wa matalia. O la mātou titalo i a mātou se ili lava i ate oe ala i a mātou tau ngausi. Mai a mātou maua lava oe. Ia mātou tutu i le papa o lofina ngalo e ala ia mātou whaitau ngā tusi. La mātou tatalo se e to ina mai lava le pui i ai mātou. Ia manino la mātou whaalongo i le whetalai mai o loa nganga pa ia. E ala i lau fionga pa ia. E ala i mawhauwhaunga o taitai. Ia whapefo i la mātou mawhuta atu inisio au whatuatua. Nei mai e lua. Ina ia utu ai le fionga lau fio i o mātou tangata ngā rurue. E leo pōnga la e ia mātou nisi o mātou uso ma tō whawhine ta māma tina ua le maua le mālosi e lava mai ai i sāninga te tele whapene. Alo i neiro lātou wanganga. O mwhaifu ena mafuta mai a wala ese pe anu te pena. E leta mai o mātou tūpulanga. O la mātou tataro le li i o atu i aile file mu o la o fio. Na o tangata mātutua lava i lātou. O atu le tauloto inga o le soifua. O la mātou tataro le li i e whamatala loto la o fio malo nganga pa ia. I lo lātou soifua ma le ola. O mātou mantua fo i lātou lo whengai ngā ruenga o le nei aso. Le mālosi o le nu. Whao ngā ina e le nei lalolangi e ngā lue ina aile tamau ainga. Le ngata e fsosoani i o mātou ainga te tōtasi. Ia e whape fo i lau e kalesia. Ka whaia mātou ngā ruenga. O la mātou tatalo lele i e whatupu ina e loa ngā ngapa ia. Ia lo mātou vai,
e malosi ai le alo lo tala lelei, le ngata ino mātou nei, o mātou tua oi, ai whapefo i le lololangi au nei mai e lua. Le mātou tatalo le li i e whaungaina pea, i le vai o le tangata, e malosi ai la o fio ma lo fina ngalo, ma ia maua lava ni a nganga stele mo lo malo. Whaftaile li i ona nei e kalesia, o vea manofuanga mātou tuna nofu ai, o lo whaungaina ai le ngana e whengofio na mātou whaalomoina, pe anga ngana ai tai. Ia lea pe sea fo i le li i e no mātou pale whengai ma lea tululunga. A mese tupulanga talavo o tama matene, o le tunu o Samoa ua tala ngafa, i manu lauti ma tō whamanino o lea tululunga. Le ua liunga lua ai le tau tala ma le ngangana. Ia atasi lava lo mātou whasino manga le li ie o lau fio ma lo finangalo. Mo i mātou fu i o lo whatutua i le whatutuanga kerisiano. Na e whaali manino mai i lo walo o Yesu Kiriso. Lua afe tau sanga taluai. Lo whanau o ie le tina e pe o whananau mamaiai i mātou. I se ili i lau fio ma lo finangalo. Ia whaia fwoi le ngā ruenga la mea i ala i lona soifua ma le ola. Wa fio fwoi le langi o lo nofo i le tūtau matau o la o fio. Wa wina mai le ngā ngapa ia. Fesoasoani no mātou vai vai. Whawhanguina i mātou i tengi mātou te moe lo ai. Ma whamanatu mai ia i mātou lo mātou vala o wina. O i mātou o wauna. La mātou staro le li i o whatu mawina pēr la mātou whatu tua i a te oe. I a maua pēr i a whisosoani whanau te leina i la mātou mōli mau i nei. Ma la mātou staro le li i whaungaina tēnu tutoa le soifua ma le ola. Whanau te leina i le tala le leia lau fio na mātou maua mai a Yesu Kiriso. Samoa. We thank you, Father, for this opportunity to gather in this place and on these hallowed grounds. We have but one request, and it is this, that during our worship time we come to know you fully, know you deeply, know you forensically. Not just through reading scriptures and meditating on your word, but also by paying attention to our surroundings. People that we're worshiping together, those who are participating in this space vicariously through other means of communication, and most especially these hallowed grounds and their kindness that they've extended to us, such that we can worship freely. And on a much broader scale, we thank you for this country, the United States of America and its Constitution, that has allowed us, islanders from Samoa, to worship freely and worship without impediment. It is our prayer that you continue to equip each and every one of us so we can be live witnesses to the gospel of Jesus Christ as we walk this earth this week. Would you receive our silent prayers as we offer them up to you at this time? Ia le nala mātou tatalo le li ie. Tu inatu fatasi ma tatalo le leo al tangata lawa ia. Mta upu onga, mta upu tu ngā, mta upu e tata vale ai o mātou fatu taito tasi, wana o la o fio lava e avatu iai. Leli ie se ie talia mai e tu samalolo fatu noa. I le suafo Yesu Kiriso o mātou lii ma lo mātou faola, o mātou wole ma tatalo tu ai.
nei sauninga e le pese o sauni e lau fui pese. whaapaia ma whamanuia o ia whaamaina e whanau te le ina i la mātou mo le mau.
We give you our tithes, our offerings, and our hearts, and we ask that it be instruments of your grace in this place, now and in the future. Thank you, Jesus, for the opportunity to give. In your name we pray. Amen. Ulfiunga le tua atatu whaitawina. Tusi whiwhilia mo le nei asosa o le luka evangelia o ta upo lusu wha. Atatu whaitau whewai whewusu tolu. Si whapau mai for you pu tosu lima. Our reading this morning is in your bulletins. Luke chapter 14. Luke chapter 24. We'll be reading responsibly verses 13 and 35. Ute whetawina mai le lominga fōle. Whenenga fō in the Bible Society of the South Pacific. Leso lava lea na watu wai leisi so. Leisi to lua I latou I le aio e mau le ngoa. E fitu maila lo la va ma Yerusalema. Ao talatana noa pe I la ua ma fesu e ai. Ua whalatalata atu Yesu ma o fatasi ma I la ua. Ona whetalai atu leo Yesu I ate I la ua. Oa ea mea o lo o lua whelafolafoa I ai a o lua sava vali le ala. Ua nā ona tutu I la ua ma mata whanau noa. Whetalai atu leo o ia I ate I la ua. Oa mea. Ua tali mai I la ua. O mea winga I a Yesu le Nasareta. Le perfeta lea sa malosi mea na whaia e ia. A toa mana upu I lumo le tua ma le nuku uma. Sa mātou wha moe foi o ia lava lea o le ana tongi o laina Israelu. E le ngata ia mea uma. A olona tolu le nei o aso, talu o na tutupu ia mea. Ele I maua I latou no na tino. Ua fo'i mai I latou ma le tala na whaali a ngelu I ate I latou. Ma whai mai ua soifua o ia. Whetalai atu leo Yesu I ate I la ua. O tangata wā lea o lua ma le whaingatā o na talitonu. Mea uma o whai mai ai perfeta. Ona whamatala ai lea e ia I ate I la ua mea o tusia I tusi uma. E winga I ate ia. Mata mai I a mosi, a toa ma perfeta uma. Na punau na wina lea o ia I la ua ma whai atu. Tato na nofo ia mai ma ua wa wafiafi. O lata fo I le pō. Na ufale lea o ia. O na nofo mai la ua.
O na pupula I lea o la mata, ua la I loa o ia, o ua mau ese atu o ia na ia te ila ua. Ua tutuloa I la ua I lunga I lea lava I tula, ma toe fo'i atu I Yerusalema. Ua mau atu fo'i I la ua so'o e to se fulu ma le to tasi, o lo poto fatasi ma isi o I la tō. Ma feo pe tos fulima. Ia, whamia tele mai lea tuela le tātou whaitau ma whanongo me upo ana whio mo pa ia. Tuma watu pe a te ia lona vi inga, e ale tu lava. Whatau whatu tātou kalesia. Whaftai whamalosi mai. Uma foi ngā ruenga sa whenga iai tātou le lava yaso. Whaftai alo moa polo tō malosi. Whaftai foi anga le lei. Whaftai foi alo lofa. E tau ni alofa le tua I a wsoso ni mai iai tātou le neme yaso wa mataina. Ki o mawala tātou malosi e whaia tātou ngā ruenga. Tātou la uma I le nei tae au. A tātou to whaitau le nei tala maua so o pēa ai meise le nei vai tau ua uma le toitu o le lei. Na tātou I loa lea na iai aso o ia I e mau ina ua fo'i maiti nā me le tungu mau. Na ua mori mau mai isi so o wha mai ua toitu le lei. Na iai a ia so o ia I Yerusalema. Ina ua tau mai ua toitu le lei. Ai o ala lama lama. Pe o leisi lea me fau a tātou double click I ai ma tātou mafau fau fo I tala e tau mai I ai tātou ai whata oto pēa tātou fuanga e pe ona masani ai. Pe o leisi lea me I lau whai tau e ese mai nei lo le launga le la tausanga ma tausanga mō mua. E pese ina maua lava e tama ia le tala le lei wata tu Yesu naile tu mamau ma le oti ai o masalo salo pea o le winga le nao le tala lea a tātou mafo faufo I lo tātou tūlanga wha le tangata o lo tātou soifua maolai I nei e ia me tau mai ia I tātou. Ia e ona ua uma ona whatatia prokalama ona ua iai isi whesota inga e ese mai nei lo le me fau lea. O le mafo angal nai pese I na whaingatai ona I loa ke riso. O le winga fu lava leo le tangata e pe e fia I mea e mawhanawhana ai, confirmation bias. Le latu fu I le nei tapo inga whaapopo I le 5 se la wafe o isi fu I videos o lo I lunga o le internet. I le aso ma le aso ona Fili Laloulu le tangata po o fea e fia whalongo iai. Pe se mata upu masani mawhanawhana na te loa ina. Confirm mai fo'i lona bias. Po le whalongo I le whetalai fōu mai o le nganga pa ia.
I tala tuai. Peo le mea lea o lo tupu pea I ai tātou. E ele manatu na tupu fo I so o ia I e mau. O le fesiri lai pese I e te tau na tātou focus I ai ma ave I ele tātou whakomua ma double click ai. O le fesili po fea tātou te fei loa I ai ma le keriso manu malo. O fea tātou te whei loa I ai ma le tangata lea e peo I tātou na whanau le whawhine. A le o soi fua manu malo mai nei le tunga mau ma le oti. O fea tātou te papa I ai I le tangata lea. Ina ia ato toa e fo ilo tātou whatuatua ma maua lo tātou malosi. Tātou te o atua I le tunga mau ma manu malo fo I ai e peo na manu malo ke riso. E peo fisili na e whape whea o na tātou I loa ke riso. I le soi fua ma le ola o le tangata I le lua se fulu senaturi United States of America. Te manatu se fisili le na e whetaui mo I tātou. No o tātou I loa ma whatuatua a tātou I loa ke riso. Ia o na amo fia lea o tātou a venga. O na sasao ala ia o mea o mawhai le tangata. Ina o tātou I loa e tō tū manu malo ke riso. I mea tātou te whaia. Ia, so, o le fesili la lena. This story is not just about two disciples on the road to Emmaus. It's not just a story of something that happened 2,000 plus years ago. No, it's a story about us. It answers a basic question that we are still asking and continue to ask along this faith journey. And the question is, where do we encounter the risen Jesus today? And if you double click on the story that we read, Luke gives us 3 places, 3 foci, 3 movements upon which we can answer this question. And the first location of where you could encounter Christ is your day-to-day life. They were just walking to Emmaus, the 2 of them friends, Cleopas and his friend, and they were coming from some place. They were going to a place. And in the process of that mundane process of living and traveling on the road to Emmaus, they encountered the risen Savior. Pio listen na mea le tatawa o na tuta mala tātou I le tāua o le saili ma le loa o ke riso I ngā luenga o aso taitasi. Le sau o le tangata mai lona fale I lana ngā luenga. Le manava mai le ngā luenga sau I le aiwa. Aso uma e mawhai a ona whaalata mai ke riso I a tātou o tātou o. E pau ale nei e pupulo o tātou mata. I a tātou I loa o whaalata mai le li manu malo e le tuka maumare oti. Le pinko le atina na whai le aso whareile. O lama whai u le pinko ai o mai ia na I tina sa moa ua tala o lātou ngafa I tāure le atonga. Introduce mai a lātou te maiti. Introduce mai o lātou te tōlua. Sili sili po ai. Whamai
o lātou mātua e tupulanga mātou. A tangata o mātua o lātou mātua, o tangata na mua mai le ngā ruenga nei lo mātou. O tēnā i loa po le leila lātou wha Samoa e paule mea na o mai tawina. Le fia o nei tina Talavou ia. Ina ua wheloa I matangata sā lātou māsani. I aso la ma māsani e o lātou mātua. Ma nan nuti mea ma o lātou mātua o mātua. O tō maua mai le manatu. A o lai le kali se tō, o whatu o ato mea o whai. Me leta pena le loto metia le nā fōi me tō tisi tōnga. O whalongo la lato o whai pingo tangata Samoa. Fia lo lea ma whamalosi o mai se o mai a se pa aipe e ni Samoa lato te mana tua ina. Ia o te le lopo e nei fo istangata nei ai a moa ua ia. O whioa I tamaiti nei grandchildren ale to ina maloma tua na mātou maua mai le ngā buenga I tau sama o mawai. Ma winga I o ke riso. Winga fia e pe ua o ia ai le papai loto. Ua mai tonga I me iai Samoa. O te manatu e telefo I lava nisi Ava noa e mawhai e oe ona I loa le whesoswani mai o le li. I loa le whaapopo mai o le li I lau sapalinga. E paua lea ia pupula ia mata. Whamai le tala o nei so oe rue e maua manga ngu malmaloa. E whaalata mai tangata ese I o la autafa. Ina fisili a lea, oa mea rute malmaloa ai a ua sāpa vali lea. I o lae hera e mau, o lona winga e sau mai Yerusalem, le tangata foi lea. Ona whamai no lea o ka lea po oi. Le te sau mai Yerusalem, e te leo I loa mea lea tutupu Yerusalem. Oa mea. O mea winga I a Yesu le Nazareta. Yeah, so it's sort of like a gossip trail. In the process of participating in the gossips of the day, the headliners of the news that day, they missed Christ as Christ came alongside them, going towards Emmaus. So don't forget that that's what Christ incognito has done in the past and will continue to do in the future. So we have to pay attention. Ne te iawa manatu le tangata ele o inei ke riso. Ele o iai ke riso le te minau to usu mai ai ile falsai le nei taiao. O foi nei loa o lo e awa mai le nei sauninga. Telefo I sita penanga. Na ta penai oe le nganga pa ia ma le keriso manu malo. Na I mawhai ona e ahawai le nei sauninga ma whaalongo I le nei taua. So le memo mua nā tātou te mau ai keriso maua lawa le savali vali o tangata. Melo na lua tātou te mau ai keriso o tuspa ia. Tala nei ua tuu le tātou kanona ua lima awhi tau sanga, talu na whapepa ina. Ai le tau ria ai le awhi maawhi o tau sanga na tu mutu mai ai I leta linga. Au le inventina le ngana tustusi ma tu I lalo e tangata. Iu whiatu nei la le li oi rua ni tangata. Lute lei whaitau. Lute lei whaitau I tala e winga I le tangata leo I Yesu le Nazareta. Lea e te tau na pupo ngā le Mesia. Le mele na tupu I a te ia o le me ao na te tau na whai a o le io o ia I lona mamalu.
Tu te le whaitau e le tusi. Ia o te lelo ia ka le opa ma lana uo pe whaitau tusi pe le ai. A whapea lava e te whapuputonga o tangata whatutua e te toanga i le lotu e te tawana sa uu ai lau te linga. I tala ia o le whatutuanga. Iona amata lola iona te pena e le lii. Tusi, amata mai lava ia Mose. Wa whapela e amata ia Mose, o ne tātou i loa lea o le tangata po ngaina Mose. Ina ua ngangau e lona tina le tu la fono forao a whanau mai se tamatane fasioti. Ina ua usurpe e le tina o Mose le tu la fono le namana nā le tamai le vai. O inana ta pena mai e le tua, le whaolatanga moro na nuhu. E ta wala mai i le ngangawina o le tu la fono. Ina sawa yala i o le tangata. Maua e te mukisa ua ave i le whale o le tupu, whaangangana ina ma o ina i tō whaanganino o tangata ai kupito. Tupu i wha Mose ia o lona amanatu, o ia solo ai. I le malo o Farao, pe a uma Farao. Ia, o tatou i lori tala. Na fasi e ia le kupito ina ua maua atu e ia le kupito ma le Israelu o finau. Na fasioti lo lea e Mose o le kupito a tanu lona tino i leone one. Ona sola lo lea ina ua i loa e tangata lana ngasala. O le winga o le tala a le lii ia ka lepo malana uo e winga ia Mose. A mata mai lava ia Mose. E ta wala mai lava le whaolatanga le tua i puapua ngā. Valu se furu tau sanga o whaunu ua Mose. Tausi mā moe, e reni ana mā moe, o mā moe e ta mā o lana a wā. Ina ua oa i le teni ua te tau ai na vea o ia ma whaola o Israel. O nei loa lole e Mose o le la au tala tala. Ua leva o na mū e le whakumatia. O tala lea le li, whamatala tala ia Mose, whamatala tala i le perfeta. O lu te lei loa ea le tala i perfeta. O perfeta uma lava. They're early truth tellers. O le winga o le tala le nā, e le aia se perfeta e le whaali fōu. They're early truth tellers. O tangata e wawela lato tapu o le amiotonu. Ma le mafu akala na e le aia se perfeta e le isao mai. Na wha umatia uma perfeta. O le winga lau whamatalanga le li e whaongaina i tusi. E te tawana malama lama i tātou i tusi. Ma le nei upu moni. Me eina tupu ia Yesu Keriso Nasareta. Le mamaloa ai o tō. O le mea e aon te tau na tupu. A o le yo o ia i luna mamalu. So that was the second point, Ma, that I want you to get. The question is, how do we encounter Christ? The first point is we encounter them through our daily lives if we pay attention. And then the second point is the resurrected Jesus is revealed through scriptures, through the canonical tradition of our faith. And that's why you need to read your Bible and pray every day. Ia male manatu muli muli. E whaali mai le li'i e ala i le paseka, e ala i le fellowship, e ala i le lau. Peo lisi le nā mea e ngalo ia i tātou, ai a tātou tosi ni ma double click i le winga leo tātou Samoa. E o maino lava ni tangata malo, tangata malanga mai, e tau napa lava i le tā mafa. E tau e tātou o le mea e te tau ai. Whaisi nao mea te tau ai.
I se alanga e tātou te loa ai ke riso manu malo pe a tātou whaia le mea e tatau. Me leise me sili atu na tatau nei lo le tuko se me le manawa. Na ia hola, na tupu, ngā le pulemu, ma ngāo i oi ai mu se le retino. Iu tātou i lo le tala ua, alu lua lea o onga. O ia so i le mea na tauna o aia tuala alu lo tangata. Whaafero le me tātou te lino no foi, tu never le fiafi. Nia whae a whi mai, tali le sua se i whaise mea e te tau wai. Ia o tātou i lonta. Tofia ia le areto, ma le ipu. Ona pupula i leo lamata. Awa mou atu ke riso. Mai la tala pe lei mu e o talo tu tutonu i ai ta ua. O faali o ia i ai ta ua o tatu safa pali lea. Ia le sia mea manei o le la tali whaitau ina ua la i loa. O ne ngalo le teira lea na avatu le tu o ke riso. O uma na lai loa. E se alanga na o tina i le tunga mau i le tai au le nā mau mai ma le tala. Le whatu tuaina whawhine na o tama tau le lea so mau mai ma le tala. O le tala ale na e tasi. Ia e le tau fia i le o masalo samo to e fo'i e mau. E no walato i loa le ni. Vai ia le areto, watu ia ila ua. Pula o la mata. Whamai le la mo li mau e le mo e o ta loto. Ona tu ro le nunga, le watu never le fiafi. Wala i loa fo i fitu maila le savali ma Yerusalema i e mau. Al nei a watu e maua marosi. Tu wa i runga ma vave atu i Yerusalema i le mea no mai ai. E atu e taku le mea o lava ai. So le manatu o le whailaunga i le nei tai ao, e tataua o na whaapea ina o na tātou i loa ke riso. I e loa ma le mautinoa. I o na tātou ngā lulue lo lea. E o mai ai le tua le marosi. A tātou i loa lele me moni e te taua na tātou whaia ma tātou malosi e whai. E o mai ai le tua le marosi e whai. Tino ai rona whina ngau. E o atu tama i Yerusalema na whai atu. Ua mā wa ai i le kiriso. E ua mau ai no mā malosi mātou te whoi mai ai. Ma lona ngā mapai. E moni lava o tu manu malo. Ia, o tātou launga na. It's important that you pay attention to your life as you walk the world this week. Don't be in such a haste that you treat anecdotally these people that come alongside us. But pay attention. Pay attention to the scriptures and how the scriptures is manifested in the world. If you see someone that's suffering, you double click on that and ask the question, why? In that engagement, Christ will come to you. Christ will reveal himself to you. And then as soon as you discern Christ and have it so that it's real in your life, you have to act. You have to manifest that truth. And that truth will set you free. Yala tātou whai ule nei sa minga. I le pese o sa mia tātou o whi pese se lau valus kutasi.
te ratu whaftai tātou kalesia whamalosi mai. Mata pui whaftai tātou ofi pese mo te penaina o vino o sauninga. Mata nia sāwa pe foi a sau. Mapai, mo peo tō malosi. Mata pui whaftai la tātou o IT. Mo le ID ino o tātou o kalama. Maho fo le tele foi ngā ruenga na whenga e le lava yaso. E ngā te tātou podcast o le wamatana na pick up. Ia ewa before ia le pinko na whenga e le mawhitanga tina. Maro whaftai wha malosi. Ia whaftai fo mo ngā ruenga whaawa o le tātou i kalesia. Ia i manuia tele newa yaso i ngā ruenga la whenga e tātou. Mo pero tō malosi Faiai ia tātou ngā wenga. Ia me ia lava le tua. Ala tātou whai ulu tala. Let us pray. We've come, we've sang, we read scriptures, and we praised your name. And now it's time to go out in the world and act it out. We ask that you give us the discernment, the gift of discerning your will and discerning your will deeply, so the incognito Christ is recognized very immediately in our lives. Would you keep us and bind us until we meet again? O mātou o ile si ui o le nei tāpo inga. O mātou titaro le li e ngā ruenga le a whenga iai, lau o whainga ruenga mai mātou umai le newe yaso. Tātou malawo fio e manu iai me uma mātou te whaia. I sanga vi ia pēa lo swafa, manu ia lau whanau ngā ruere. Ia me whatu funanga fo i mātou le nāla mātou whanau naunga i le newe yaso. Le mātou tu ua. I tumo mai o mātou lunga le lofa tuno tele o Yesu Kiriso o mātou li whaola. Le lofa muti vale o le atua le tamaa. Mai mawhitanga le motusia malo ngā ngapa ia. Ia lunga le iai mātou malau whanau le lalulangi au au. Nei se i o le whakavau lava. Amen.